The DC Presidenti wanthu osauka oyamba kuno ku Malawi kulankhulira mu dziko limene a Malawi adakavutikabe kuti apeze fetereza osika mtengo, kuti apeze chimanga chifukwa cha madobadoba komanso anthu oyipa. Boma litakhazikitsa programu yokongola kwambiri kuti anthu ovutika athandizike ndi fetereza ameneyi. Koma nzomvetsa chisoni kunena kuti mpaka lero anthu osauka akukhalabe masiku asanamupeze fetereza ameneyi, akukhala akudikirirabe. Komanso zachinyengo zachuluka kwambiri madera osiyanasiyana, motero kunena kuti programu yokongola ngati imeneyi it has been mad ndi zinthu zosakhala bwino. Lero tili ndi nkhani zikuluzikulu, tipita m'maboda mwathu tione mmene anthu akuvutikira kuti adindise mapasipoti awo kuti atuluke kupita mayiko akunja, ndalama zimene akulipirisidwa. Komanso tiyenda kuyang'ana za mmene mchitidwe wa chinyengo umene ukuchitika olowesa anthu akunja muno m'Malawi, makamaka ma Bangladesh komanso anthu aku Pakistan amene ndi woopsa kwambiri, amene ndi zigawenga. Koma ku Malawi kwasanduka ngati kunyumba kwawo kumene amangolowa, kumenenso amachitira operate ma activities yawo. Koma tisanapite kumeneko, ndafuna ndikubweresereni nkhani yomvetsa chisoni imene yachitika ku Balaka, kumene mzimayi wamwalira chifukwa cha negligence ya madokotala. Nkhani ikunena kuti mzimayi wina oyembekezera adapita ku chipatala chimenechi cha ku Balaka lachisanu lapitalo usiku, ndipo adapita naye ku theater ndikukamuchita operation, ndikukabereka mwana. Koma atapita pa bedi ku ward, anapezeka kuti mzimayi ameneyi anali akutayabe magazi ochuluka. Mmene wayambira kuita na manesi, mmene wayambira kuita na madokotala, palibe amene anamuchita atendi. Pakana kwa 4 hours mzimayi adakabuula, 4 hours mzimayi adakatayabe magazi. Zosatira zake mzimayi anamwalira. Ndizomvetsa chisoni andi pakufunikira kuti ino aku Ministry of Health muyang'ane kwambiri zimene zikuchitika ku Balaka. Ndi anthu ochepa amene amapitirako ntchito, ena osamagwira ntchito, kuphatikiza madokotala komanso manesi akuluakulu. Kukuchitika zoopsa kwambiri ku Balaka, andi mukuyenera kuti iyi ikhale ngati eye opener pa za nyasa zimene zikuchitika. Awatu ndi mavuto amene anthu osauka akukumana nawo siku ndi siku muzipatala zathu za kuno ku Malawi. Kuli mwano, kuli kupangiridwa chipongwe, kuli kupangiridwa nkhanza, makamaka anthu osauka. Choncho inu aku Ministry of Health, makamaka a minister, mukuyenera tithu mupange machawi, mupite ku Balaka mukaone zimene zikuchitika kumeneko. Nkhani ina imene tikufuna tiyalirira anthu mama wa uno ndi ogwira ntchito aku Eskom, amene ngakhale in the midst of blackouts, chifukwa pakali pano ndiye magesitu ndiye akuzima magesi, kuzifufuza zifukwa zake sosamveka bwinobwino. Magesi akuzima, it is the order of the day. Anthu akudandaula kwambiri amene amapanga ma business odalira magesi, amene alibe ngakhale ma generator, akudandaula chifukwa zinthu zafika povuta kwambiri. Choncho mama wa uno ndikualirira anthu ogwira ntchito ku Eskom amene analembedwa ntchito za temporary 2017 kuzafika lero. Amati contract yawo ikamatha ndikuwasainisaso 6 months, contract yawo ikamatha 6 months, kuchokera 2017 kuzafika chaka chino. Apa ndi pamene akulandira makalata onena kuti ati ntchito zawo zatha, koma kuti akuyenera kumapita kwawo opanda ngakhale pension. Kumafusa kuti kodi malamulo amati chani, kodi munthu amene ali pa temporary angasungidwe kwa zaka 9, munthu angagwira ntchito kwa zaka 10 koma wa temporary. Apa zikungoonesa kuti akuluakulu ena aku Eskom akufuna apange za chinyengo, abere anthu amene wawa ndalama zawo, anthu ovutika kwambiri, anthu amene agwira ntchito pakana kuwasiya ma project osiyanasiyana ku Eskom ko, koma muzina loti amene wawa ndi a temporary. Ndizomvetsa chisoni pakufunikira inu aboma
mupange machawi muyang'anepo bwinobwino pamene pachifuka zosatira zake ngati nkhani imene isichitidwa 100 bwino anthu awa atapita kukamang'ala ku khoti ndiye kuti boma liluza ndalama zambiri kapena kampani ya Eskom iluza ndalama zambiri chifukwa ku Eskom kuli madiru oro even mukaone magalimoto amene amapangidwa hired aja amakhala kuti ndi anthu akonko ngati sali a munthu wakumeneko ndiye kuti apangana ndi munthu wina ache amagawana naye ndalama kuli za chinyengo zimene zikuchitika ku Eskom kupatula kuzimazima kwa magesi lero nkhani zikulu zathu lero tichita expose nchitidwe umene ukuchitika ndi akuluakulu ama airport komanso akuluakulu ama boda amene akupanga nchitidwe wonyasa kwambiri kumachita aid ma Pakistans komanso anthu aku Bangladesh kumalowa muno Malawi ngati kuli ziko lophweka kwambiri limene anthu amalowamo ndi kumakapangamo ngakhale za uchigawenga uchifwamba ndiye ndi ziko lino la Malawi andi siku lina musazadabwe kunoko mwina America kapena mabungwe ena ngati a ICC atabwera kuzaphulisa kunoko ndi nchitidwe umene ukuchitika kuno makamakaso madera ena ozungulira ngati amalire a ziko lino ngati kumwanza kuphalombe kumuloza boda kunsanje kumene kukulowa anthu osadziwika bwino koma mothandizidwa ndi Amalawi enanso ndikukhala a polisi enanso ndikukhala a boma kumatenga anthu muzimagalimoto zopuma koma anthu ali okuti ndi ma illegal immigrants izi siku lina muzabweresa mavuto muno Malawi siku lina muzabweresa muno nkhondo chifukwa anthu amene ajawa makhala kuti kwawoko athawa mwina apha anthu kapena ndi ma drug dealers andi ziko limene lili lophweka kwambiri kulilowa ndi ziko la Malawi akatero choncho apereke mwa dollars yawo apasidwe anthuwo anyamuke azipita ndikutuluka muno kupita maiko ena kumenenso amakapanga za chiwembu izi zikufunikira kuti zionedwe bwinobwino chifukwa nchitidwe umenewo ndi nchitidwe woopsa kwambiri nchitidwe wina ndi umene ukuchitika maboda mwathu ngati mene kulili ngati kusongwe komanso kumwanza ndi maboda ena ngati ozungulira ngati kumuloza ndi maboda ena ndi ena ngati kudeza kumene munthu kuti udindise passport akumakuchaja 10,000 ukakhala kuti ndi mapepala ma documents yokuti iweyo kufuna upangire zina ndi zina zokhuzana ndi ngati anthu obwera kapena ma documents ofunikira kwambiri okuti upeze ziphaso zofunikira kapena ulowese katundu ndiye kuti ndi 50,000 Amalawi akuvutikira kuti apeze passport akaipeza passport yonso akumauzidwa kuti azilipira ndalama m'maboda anthu aku immigration akuba kwambiri kuba makobiri abere anthu ma passport komanso akabere anthu pa boda poachaja ndalama zambirimbiri kuti adindise passport yawo azipita kunja izi ndizompesa chisoni kwambiri ku ziko lino la Malawi limene katangale saza siika ngati sitisamala chifukwa pena paliponse pali katangale andi makamaka boma lapita lija ndiye kunali katangale wazaoneni andi ine ndikudabwa kuti kodi anthu amene wajawo MCP aja kodi pakana lero ndi chifukwa chakani sakumangidwa chifukwa ngati anthu afikapo kuba agalu ndiye kuti tu abaiba zinthu apezeka kuti zinthu zo azimaliza ndi afikapo kuti aziba agalu mboma limene lija kwabedwa kopsha andi ndizodabwisa kuti kodi iniyo aboma inu mukudikira chani chifukwa tu ngakhale olo magalimoto aja akashigeti anabedwatu even magalimoto ena aboma anasinthidwa ali ndi anthu amene ajawo ikakhala nkhani ya ndalama ndiye iwalani ndalama ndiye zinabedwa kopsha ndalama oti aliyense mmene ndalama zimene anaba boma limene lijawo lachakwera kapena ngongole zimene zilipo aliyense Malawi amene ali munomo ali ndi 5 million pa mutu wache kuti kubweza chifukwa cha uchisiru chifukwa cha kuba kwa anthu ena ake abaiba ndalama uko angongola ndalama ndikuziba zinu muzabweza 5 million so izizi zikufunika nomese pakufunika kumanga chifukwa akanakhala anthu osauka tikunena pano ali mundende
koma chifukwa chakuti mwina ali ndi political connections ndi izitu anyamata achikwanje analamulidwa ndi khoti kuti asazamangidwenso. Kodi zimene zijazo mukufuna mupereke uthenga wanji kuziko kuti aliyense azipanga zofuna zake, munthu aliyense olakwa asamamangidwe? Kodi akanakhala anthu osauka kapena anthu amene alibe ma connections ndi anthu andale, anthu amene ajawo azikwanje maumboni oonekeratu kumapha anthu kumakhapa anthu, inu mungakalamule kunena kuti anthu amene asazamangidwe? And what are you doing as police? Chifukwa anthu aja anakuwuzani kuti ngati pali milandu ina muzingobwera ndikuachita summon. Why are you not taking them to court now? Popeza milandu ija anachajidwa kale. Izizi muziwe kuti muchita set bad precedent, and izizi mawa zizatichita haunt. Anthu kunja kunoko anthu ena amangidwa ali mundende osalakwa adakavutika be mundendemo, ena anapasidwa ma sentences koma anthu osalakwa, yet anthu olakwawo akuyenda scot free. Mukuyenera musamalire kwambiri. So nkhani ya Bangladesh, Pakistans akulowa muno Malawi mochuluka mothandizidwanso ndi akulu a polisi makamaka kuja kumachedwa pa airport ya Kamuzu International Airport, Bakiri Muluzi Airport, komanso madera ngati ku Phalombe kumene apezerako ngati koti azipangira zawozo, kumuloza boda, kumwanza, komanso nchitidwe ozuza anthu m'Malawi momuno ndikumatenga mapasipoti yawo kuti atuluke kunja ndikumachaja ndalama. Izi ndizomvetsa chisoni kwambiri. Bon Kalindo, the DC. Mwana woopsa kwambiri, the most deadly and dangerous child from Jeza Village, TA Mabuka, Box 76, Mulanje, Malawi, Southern Africa. Meneko kunali kulankhula kwa Boni Kalindo aka the DC pano pa Nyasa Voice Box, ndipo mwazimvera nokha Malawi abwetsa ndi nkhani ziwiri zitatu lero pa 3 December 2025. Ndeti mati musanachoke timati mutiuze maganizo anu pa zimene alankhula Boni Kalindo, kuti kodi inuyo maganizo anu ndi otani. Mutiuza in the comment section below pompano pa Nyasa Voice Box.